Ni dod fyny at cysylltiad cyntaf ni ers Covid. That can't fall in the middle. Sorry. Fi wedi bod yn aros amser hir am y cyfle yma i cystadlu. Gyda fy oedran yn agos at 27, falle taw hyn yw pryd fi gorfod stopio. Whatever happens in here, leave it behind. Because you can perform your ass off. Stay calm, do not panic. Dim ond un cyfle dych chi'n cael yn y cystadlaethau. There are four teams in this division. Don't be like, I've been open here. Congratulations to fourth place. Rebellion All-Stars. Mae criw o ferched sydd ar y tîm mor wych. Felly byddwn ni ddim eisiau gadael oherwydd maen nhw'n golygu gormod. Mae'n anodd i ffeindio'r balans o mam a hyfforddwr. He is my be-all or end-all. Mynd i cynrychioli Cymru am y tro cyntaf a falle tro olaf. Fi'n cyffroes am mynd i America, cystadlu am Cymru. Ddech mae chwaer fi'n byw yn America, so mae hi gallu gwylio fi, achos mae hi heb gwylio fi'n live am like blynyddoedd. Mae hi fel mother goose. She's gonna hate me saying that. Dechreuais i cheerleading tua, oh my gosh, o fi fel 6 mlwydd oed. Sa'i di erioed stopio. Mae di cymryd dros y bywyd fi ers hynny. Fi'n cofio bod yn fel 11 mlwydd oed ar oedd y hysbyseb am Team Wales a oedd fi'n rhy ifanc, ond oedd fi'n fel, right, fi eisiau gwneud hynna. A wedyn, ges i spot ar y tîm a oedd fi'n cofio jyst crio i mam fi, mas o fel happiness, oedd yn just crazy. Oedd fi'n fel, oh, actually, falle mae rhywbeth mewn fi wneud yn rili dda mewn o camp hyn. Gôl fi yn mynd ar y mat a tîm Cymru yw bod yn present, bod in the moment a jyst i caru pob eiliad. Cyn fi cystadlu, fi ddim, like, I don't put my breathing points in the routine, so ar ôl fi'n gorffen, fi'n gael fel panic attack, fi'n ffeinto, fi'n sick, fi'n crio, so it's a bit of a jumbled mess. Can I need to stand outside, get some air, contain myself, like I need to do it. Ddim yn mynd yn bendigedig heddiw. I'm overthinking it all. So pan o'n i wedi gwneud y tro cyntaf, o'n i wedi gwneud e. And like now, I'm trying to nitpick at it and I'm mynd yn anghywir. I just don't think I'm prepared mentally at the moment. I'm just winging it, as I say. Fi allu wneud efo'n gwybod, ond it's just a bit of a shambles right now. See you in Florida! We'll be right back.
di bach yn, yeah, cheer geek. Eat, sleep, cheer, repeat, chymad, mae e'n just fy mywyd, really. Dwi wedi bod yn sal dros y blynyddoedd, chronic fatigue syndrome, a wedyn dwi'n newydd cael a diagnosis for fibromyalgia. Dwi'n meddwl mae adaptive abilities, mae yn ddangos, y dim ots os oes gyda chi disability, maen nhw'n gallu dod i wneud cheer, a mae pawb yn kind of deall ein gilydd, ni'n deall falle rhaid, chymod, ymarferion, mae rhaid bod yn falle fwy araf neu gwneud pethau bach yn wahanol, a mae just yn bwysig i just hysbysu bod cheer yn agored i bawb, a dyna beth sy'n bwysig ar gyfer y divisions yma. O'n i yn dysgu, ond oedd rhaid mae Cymru bach o break, so o'n i'n dechrau creu bath o dynnau just i cadw gwneud rhywbeth, a o'n i'n mwynhau falle'r ochr creadigol. Dwi hefyd wedi creu y sannau a gen i roi ar ôl ar gyfer y tîm neu trio ffeindio. So dyma ar gyfer tîm fi, so Whole Heart for Wales. Dyma just rhywbeth special ni'n dweud, a wedyn Team Wales. Rhywbeth ni'n dweud trwy'r amser, mae gyda ni fel handshake ni'n neud cyn i ni fel pob full out pethau, so mae'n rhywbeth jyst i roi codi'r spirit, roi hyder i ni. Dwi'n meddwl mae bod yn rhan o'r Team Wales a falle creu pethau wedi kind of roi rhywbeth i mi ffocysu ar tra bod fi'n trio chmod dod yn well ag ati. Oh, you look gorgeous. Thank you. I don't suppose any of you have got a hairdryer. Oh, yeah, no, I haven't. Can I borrow it, please? This is great. Miles? Can you go and get your bag, wedding? No. No. Mama. Me? Yeah. Mae Miles a Chili Den yn yr unig balance fi gyda'n bywyd fi. Mi moyn mwynhau pob munud fi gyda fe. A wneud memories am beth. Mae'r peth anodd yn bod yn mam. I just cadw ar top o popeth. Tŷ, y teulu, gweithio. Just little things. And I wouldn't change it, so. You want to close it, do you? Yeah. OK. Bye. Heno, dyn ni'n mynd am cynio gyda grŵp o Team Wales. I just dathlu mynd i America. A gael hwyl a gweld pawb cyn mynd i'r cystadleuaeth. Right. Right. Are you ready? My teamwork is like the make or break of cheer, fi'n meddwl. Mae'n rhaid i chi gael teamwork i wneud unrhyw beth i gweithio. Thanks for coming to our senior team meal. We are finally in Florida, 3 years in the making to get here. I am super proud of all of you for the journey that you've been on to get on this team and cannot wait to see you smash it. Our last practice will actually be a surprise practice that's booked at Top Gun for you guys to get your final runs in and know you're ready to hit that floor. Fi'n pob tro yn dweud, gall unrhyw un wneud skills mewn cheerleading, ond mae hyn sydd yn rhoi pobl lawr. Mae rhaid i chi bod yn on it, a os mae pen chi ddim mewn o gêm, that's it.
mae angen cael y positive attitude i bod yn llwyddiannus. Dim jyst mewn cheerleading, mewn bywyd go iawn. Os mae positive mindset, bydd pethau positive yn dod i ti. They're just not in the room right now. The jumps look horrendous. This was going to be your hardest session. Ellie's group, everyone in that group is on an all-star team right now. And I don't know if you're just tired. So can we just really quickly go to that jump section? Because I need to figure out how that's going to work at all. Right, go again. 1, 2, 3, 4, 5. Just switching in front there with you, Elle, yeah? Toe down, Elle. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae gen i anxiety am pethau anyway, ond mae just the increase to like major anxiety cyn cysadlu. We will get in, we will do a comp warm-up. We will then do a full out. Whatever doesn't work, we'll get fixed then. Come on, guys, we got this. Oh, wait, 2 seconds. Tomorrow, yeah. You know, pyramid, can we at least just try it with Josh? We will try it with Josh, but right now I need to see him. Yeah, we'll just keep it doing it. Sadly, in cheerleading, pan fi ar y llawr, I'm not in my happiest place. There's always that doubt it's going to go wrong. Sit o'i dda. OK. Mae chwaer fi yn literally fel mam i fi. She's got a really sensible head. Fi get a wild head. Be sy'n poeni ti gymaint amdano fe? Just the whole stunt crew. The stunt? Without her, fi fi ddim yn cheerleader, so fi yn falch a thankful mae hi wedi gael fi mewn i'r sport. Ti wedi gwneud gymaint, ti wedi gwylio pobl am oesoedd neu pethau fel un nawr, a fi'n meddwl os ti jyst yn really gweithio'n galed, beth ti'n ffain? Ti'n oce? Beth ti'n ffain? Ti wedi paratoi gymaint amdano hyn? Ti wedi bod yn gwneud chia am blynyddoedd? Ti wedi gwneud pob lefel? A mae nerfyn dda, mae nerfyn rydyn ni'n gwneud ti'n gwneud yn well. Cofio fai mae bell ti wedi dod. Ie? Yeah? Ti wedi dod mor bell. A mae hwn nawr, ti ddeli ti bod yn joio hwn nawr, ti wedi gwneud popeth i baratoi, pa i poeni am dim byd arall na, jyst joio fe. Oce? Okay? Ie, yeah, diolch. Dwi'n diolch ar iawn i'n chwaer fi. Wyt ti'n ffain. Oce? Okay? Yeah. Gwyl ti wedyn. Dyna'r un peth o'r bucket list fi'n mai'n gwneud yw cynrychioli mae wlad. It's like the biggest thing chi'n gallu gwneud yn cheerleading. Just weld rhyw pobol yn sylwi ar Tîm Cymru yn just rhywbeth ddim yn gallu gofyn am, yn just anhygoel. Fi'n oce, dim bach yn nerfus, ond fi'n teimlo'n actually well o'r oed. Gael!
fi'n teimlo yn really proud o hi. Mae di gweithio mor galed. Mae'n intense, mae popeth yn dod lawr i'r 2 munud 30 yma. Fi'n meddwl fi jyst ddim o'n gadael unrhyw un lawr. Mae rhaid i chi gael popeth ar y mat, achos os chi ddim, chi'n dod bant gyda regrets. Diwedd y dydd, mae ti sy'n wneud y cystadlu, ti sy'n ar y mat. You've got to leave everything out on that floor. Yell more in unison, keep the volume up, motions be sharper, and address the whole crowd so it shouldn't look crazy and not smooth. It's everyone knowing what they're meant to be doing and when they're meant to be doing it. Cyn chi'n mynd ar y mat, mae'n gallu bod yn nerfus. Reality really do kicks in, but oh my gosh, Nina yn y World Championships, dyma beth ti wedi bod yn hyfforddi am eich o bywyd. Chi'n gweithio mor galed i wneud e, gobeithio mae'n talu fant a chi'n curo'ch routine. Am y tro cyntaf. Oedd y performance mynd yn dda, fi'n hapus. Fi di aros am blynyddoedd i wneud hwn, so fi'n hapus fi'n gallu wneud e. Like, finally. Lot o bwysau ar pawb sy'n mynd ar y mat yna, a hwn wedi wneud. Just, oedd e'n just wych. Mae Cymru'n fach ond yn nerfol, felly, yeah, fi mor hapus. Oh, that's love. Oh, oedd hynny wedi mynd yn ffab. Run gorau ni wedi dweud, 100%. Oedd energy ar y floor yn just incredible. Oedd pawb yn y deres yn mas na, oedd yn just cwnt wedi better. Brilliant i gwisgo Chris Cymru. Just cael fel Wales ar cross chest, mae'n just hyder newydd i fi. The ICU 2022 World Championships Top 10. In 10th place. In 9th place, Ireland. In 8th place, Wales. Cynrychioli eich gwlad yn eich chwaraeon yn rhywbeth mor arbennig. Dim llawer yn gallu dweud bod nhw'n gallu gwneud hynna.
Dyma'r air. Oh my god! Maen nhw'n hefyn, dyn nhw? Yeah. You're a world champion. Yeah. Oh my gosh. Ti'n teimlo'n hapus? Ti di creu off? Yeah, llawer. Sut ti'n teimlo? Fi'n hapus. I've choir yn bod yma, Miles yn helpu. Yeah, so o'n i'n hoffi nhw yma. Mae'n tiring, though. Yeah. As mae ddim yn stopio. No. Ond oedd e'n neis i gael yma i gweld fi gwneud e. Fi dde ar y llawr cyn bod hir. Yeah, fi'n meddwl. Mae'n mwyn copio fi, so. Time to party! I'm rebels on Biff. It's been an intense whole experience, Emma. We've had our ups and downs. Fi'n pro di wneud am Cymru. Trwy bywyd fi o'n pob amser mo'n wneud e. And I never meddwl o'n i'n like, gallu. I was good enough. It's been a long time coming. Fi'n hapus fi gallu wneud e un diwrnod yn bywyd fi. Mae'n gwneud teulu proud, fi proud, a just dangos pawb yn rebelio, mae'n gallu gwneud e. Gwisgo'r Crys Cymru a'n peth fi ddim yn gallu disgrifio i'r unrhyw un. Chwod, 5 mlynedd yn ôl, bys ni erioed, di meddwl, bys ni yma. A just gwisgo, chwod, Cymru. Mae'n ddari wisg, mae'n jyst yn rhywbeth mor arbennig a dwi jyst bob diwrnod dwi'n teimlo'n eitha lwcus bod dwi'n gallu gwneud hwn. Mae Gia'n dysgu fi yw byw yn y moment. You want to remember each moment and take it in and enjoy it. Gyda teulu, gyda ffrindiau. No regrets. Cheer on Beth.